Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang čih. Lơm anŭn Yêsu Khua hiăp pơhmutu dơ̆ng kơ ƀing pô mĭn sĭt kơ Ñu tơpă hăng git kơ arăng pơkŏn tui anai: Dua čô đĭ sang hơtua iâu laĭ, sa čô pơčơlah, sa čô tŭ jia. Pô pơčơlah tĭng tŏng iâu laĭ amăng lăm ñu pô tui anai: Ơ Khua Yang Adai, kâo bơni kơ Ih, yua kơ kâo ƀu djơ̆ ôh kar ƀing arăng pơkŏn, hưp ham, ƀu tơpă, gao akŏ, ƀôdah kar čơkơi tŭ jia anŭn. Rĭm hrơi wơ̆t tơjuh, kâo dŏ ư̆ dua wơ̆t. Kâo tŭ jia ha črăn hlăm 10 mơ̆ng djŏp anŏ kâo blơi. Samơ̆ pô tŭ jia dŏ ƀơi ataih, ƀu khĭn ngă lăng đĭ ôh ƀơi rơngit. Samơ̆ ñu taih drơi hăng laĭ: Ơ Khua Yang Adai, pap ñai kơ kâo đa mơnuih soh sat. Kâo laĭ kơ gih, pô anai trŭn glaĭ pơ sang jing tơpă, pô anŭn ƀu hmâo ôh. Kơyuadah pô yŏng đĭ ñu pô amra pơtrŭn, samơ̆ pô pơtrŭn ñu pô amra đĭ. Ơ yă adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai tui ơi Luka hrơi anai ră glaĭ brơi kơ ƀing ta dua arăng đĭ iâu laĭ, đĭ sang hơtua iâu laĭ. Sa čô pơčơlah hăng sa čô mơnuih soh sat, sa čô tŭ jia. Dua pran jua iâu laĭ lăng phara. Pô pơčơlah ñu ngă ang, yua kơ anăp ƀô̆ mơta ană mơnuih, ană plơi pla ñu jing sa čô tơpă. Ñu dŏ anăp arăng amăng sang hơtua hăng iâu laĭ. Bơni kơ Khua Yang Adai mơ̆n. Hăng ñu ră glaĭ tŭm tơlơi ñu ngă amăng tơlơi hơdip dơ̆ng rĭm hrơi. Samơ̆ pran jua anŭn jing pran jua iâu laĭ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi iâu laĭ ñu kiăng kơ pơư pơang kơ ñu pô đôč. Kiăng kơ arăng thâo, kiăng kơ arăng ƀuh, kiăng kơ arăng pơư pơang kơ ñu. Samơ̆ sa čô soh sat, sa čô tŭ jia, jing pô soh sat anăp ƀô̆ mơta ană mơnuih. Ñu kŭp akŏ, tŏ tơŭt, pơtrŭn ñu pô. Ñu taih drơi ñu, ƀu khĭn ngă đĭ ôh ƀơi rơngit. Hăng rơkâo Khua Yang Adai pap ñai kơ ñu jing sa čô mơnuih soh sat. Samơ̆ pran jua anŭn jing pran jua tơpă, pran jua anŭn pran jua Khua Yang Adai amra pơư pơang yua kơ pran jua iâu laĭ djơ̆ hiam mơak anăp ƀô̆ mơta Khua Yang Adai. Anŭn yơh mơ̆ng hiăp hrơi Khua hrơi anai, ƀing ta mĭn glaĭ amăng tơlơi hơdip ñu pô. Pran jua ta ngă mơ̆ đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai hiư̆m pă? Hlơi khĭn laĭ kâo tơpă, hlơi khĭn laĭ kâo pô hơyă hơyŏng? Sa čô đôč Khua Yang Adai jing tơpă. Sa čô đôč Khua Yang Adai hiam hơyă hơyŏng. Hăng ñu pô Khua Yang Adai jing gru hiam brơi kơ ƀing ta hơdip tui amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Yua kơ lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô, hmâo pô hiam hơyă tơpă sĭt, kơtrư kơang mơyang, wai lăng pơgang, jing gru hiam brơi kơ ƀing ta hơdip tui amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Laih dơ̆ng, pran khăp Ama Adai pơrơđah brơi kơ ƀing ta amăng Ană Ñu, Yêsu Kristô Khua. Hlơi khĭn jao tơlơi hơdip ñu pô brơi kơ sa čô mơnuih soh sat kar ta pô anai? Hmâo đôč pran khăp, prŏng prin hin ha amăng Khua Yang Adai. Bơni kơ Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta mơ̆ng hiăp Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta pran jua ană mơnuih ngă mŏ kơ Khua Yang Adai, đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Anăp Khua Yang Adai, ta jing sa čô mơnuih soh sat. Rơkâo Ñu pap pơpŭ brơi kơ ƀing ta nanao. Rơkâo Ñu pap pơpŭ pơgang brơi kơ ƀing ta nanao amăng tơlơi hơdip tŭ ta ră anai. Kiăng kơ đĭ ta čơla kơnh, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ta huăi kơŭ, huăi mlâo, huăi tŏ rơheo amăng tơlơi tơdu ala rơpa hơtai ta pô. Hmâo pô pơgang, hmâo pô hiam hơyă, hmâo pô hmâo pran jua khăp pap jơmah, pap ƀuah, gum djru brơi kơ ƀing ta amăng tơlơi hơdip tŭ ta ră anai. Hơnŭn yơh amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi anăp Khua Yang Adai, ta kiăng pơtrŭn ta pô mơ̆n anăp Ñu pô. Pran jua anŭn, pran jua kiăng Khua Yang Adai kiăng khăp. Hăng anăp tơlơi lơm ta khŏm pơtrŭn anăp Khua Yang Adai kiăng kơ čơkă tŭ bơng hiam Ñu pơpŭ brơi. Glaĭ amăng sang anŏ ta pơtrŭn ta pô hăng rơkơi bơnai, hăng amăng plơi pla, ană ƀôn lan, ta hơdip hiôk mơak yua kơ pran jua ta yom rơnang hăng ngă đet hrăm tui gru hiam Yêsu Khua pô pơklaih ƀing ta. Hrơi anai jing hrơi phŭn jơnum mơyang iâu laĭ brơi kơ bruă pơhmư̆ tơlơi mơak klă mơ̆n. Amăng hră pioh brơi kơ ană khul jơnum mơyang ƀơi djŏp rŏng lŏn tơnah, ama prŏng, ama tin phŭn Phanxicô laĭ hăng abih bang ƀing ta: Tui bĕ, ngă bĕ, hơdip bĕ tơlơi Yêsu Khua pơtă. Ƀing gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng ngă tơkrĕng brơi kơ Kâo ƀơi djŏp rŏng lŏn tơnah anai. Bruă pơhmư̆ tơlơi mơak klă jing bruă hiam, bruă arăng ƀuh, arăng thâo ta ană Kristô phŭn. Hăng sa čô ană Kristô phŭn tui Yêsu Khua mơ̆n amăng tơlơi hơdip tŭ ta ră anai. Hơdip pơtrŭn ta pô jing pơhmư̆ brơi hmâo sa čô pô mơyang đŭk lah, sa čô pô mơyang hin ha khŏm khĭn pơtrŭn ñu pô ƀơi, yua kơ tơlơi hiam, yua kơ kiăng kơ pơklaih brơi kơ ană mơnuih. Tŭ ta ră anai, ta ană Kristô phŭn, ta khŏm rơbat tui ñu mơ̆n. Hơnŭn lơm ta pơtrŭn ñu pô, hơdip hiôk mơak, jing ta pơhmư̆ brơi kơ djŏp ană čar rơkơwa thâo pran jua ană mơnuih ƀu tui ôh, ƀu mơak ôh, pơđĭ ñu pô, kiăng kơ arăng ư ang ñu pô. Samơ̆ kơnang mơ̆ng Khua Yang Adai pơpŭ brơi, bruă ta hơdip hiam hơyă, bruă ta khŏm pơtrŭn ta pô, arăng thâo, arăng ƀuh, arăng hmư̆ tơlơi mơak klă mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Hăng amăng rơnŭk anai, ơi tin phŭn Phanxicô laĭ hăng ƀing ta, ƀu hmâo hlơi ôh khŏm pơrơđah Yêsu Khua ƀu kơnang ôh ƀơi Jua Adai. Hơnŭn yơh, Jua Adai amra pơđar abih bang ƀing ta nao. Nao hăng pran jua mơak, nao hăng pran jua ăh in kơ Ama Adai, wai lăng pơgang brơi kơ ƀing ta amăng tơlơi hơdip tŭ ta ră anai. Rơkâo kơ Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua ngă mŏ hiam hơyă kar sa čô tư̆ tia soh sat anăp ƀô̆ mơta ană mơnuih, samơ̆ anăp Khua Yang Adai ñu ƀu khĭn jŏng đĭ ñu pô ôh, samơ̆ pơtrŭn ñu pô, kiăng kơ čơkă tŭ tơlơi khăp pap, tơlơi pap ƀuah mơ̆ng Ama Adai, kiăng kơ pran jua mơak, kiăng kơ hơdip hiam hơyă tơpă sĭt. Amăng blan 10 anai mơ̆n, ta khŏm hơdip tui Mĭ Maria. Tơget bruă abih tơlơi ta anăn ta mĭn nanao Khua Yang Adai, kiăng kơ ƀing ta hơdip hiư̆m pă, ngă hơgĕt, kiăng kơ anăn Ama mơyang Ama Adai pơư pơang amăng tơlơi hơdip ta pô. Kơnang kơ Amĭ Maria iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing ta, ƀing ană mơnuih soh sat, khŏm hơdip hiam, khŏm rơbat tui gru hiam Amĭ Maria, hơdip yom rơnang, hăng ngă đet, hur har, pơhmư̆ tơlơi mơak klă mơ̆n. Rơkâo kơ Yêsu Khua gum djru brơi kơ abih bang ƀing gơmơi nanao, lơ̆m ƀing gơmơi mŭt hrŏm hăng hiăp Ih. Rơkâo hiăp Ih anai pơtrut pơsua brơi kơ ƀing gơmơi nanao amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Kiăng kơ ƀing gơmơi thâo abih pran jua, kơkuh jă, kơkuh kuai kơ Ih nanao rĭm hrơi. Amen.